Массеран дерриг хӀуманаш, дерриг марша догӀийла, Дала беркате дойла вай цхьаьнакхетар, лераме хазачу, хӀокху керлачу даржехь, керлачу белхан меттехь, кхозлагӀчу дуьххьара ю, марша йогӀийла. ТӀаккха тхуна хиццалц хиллачун тӀе тхуна дозалла ду, тӀаккха хьо хӀинца тхан белхан накъост хилар тхуна тхайна сийлалла ю, тхо дерриге хьан накъостий хила тхо гӀертар хилар. Дела реза хуьлда хьо долчу ярна, тӀаккха Дала беркате дойла вай вовшахкхетар, вай чохь тахана гулбелларш, вай республикехь йолуш йолу ишколашкара, тӀаккха районашкара, гӀаланашкара нохчийн мотт, нохчийн литература доьхуш болу лераме хьехархой бу. Дала гӀазот къобалдойла вай хьалхара паччахь Мухьаммад-Хьаьжас, тӀаккха цо нохчийн мотт хестош, цо нохчийн мотт буьйцуш, цо нохчийн маттан дозалла дуьйцуш хезна бу дукхахберш. Цул тӀаьхьа тӀекхиъчарна тахана гойтуш йолчу роликашций, видеогайтамашкахь гуш ду. 2003-чу шарахь референдумехь Конституци нохчийн меттан тӀевуьйцучу хенахь, оьрсийн мотт хьал ца боккхуш, оьрсийн мотт санна цуьнан тӀегӀан тӀехь пачхьалкхан мотт бу аьлла Конституцица нохчийн мотт чӀагӀбийтина. Иза охьадилларца хьалаволуш волу вай меттан Рамзан-Хьаьжа, Дала дукха реза хуьлда цунна, цуьнан тӀебогӀуш болу тидам тӀех сов боккхуш, цо шен масаллица, шен доьзалера масаллица вай нохчийн мотт мел ларбеш, цо мел дозалла хеташ хьабохуш бу, массарна хезна гуш ду вай. 2007-чу шарахь, хӀора шарахь оханан беттан 23-гӀа де нохчийн меттан де ду аьлла даздийр ду вай аьлла, хьадаьхкинчу хӀора шарахь 17 шо кхочу эцу билгалдаьккхина. ХӀора шарахь лакхарчу правительствон тӀегӀан тӀехь хаза яккхий оргкомитеташ кхуллуш, яккхий план мероприятеш эр ду-кх вай цунах, уьш кхуллуш, эцу тидам бахийтина хьадогӀуш ду вай. ТӀаккха вай вице-премьер йолуш йолу Рамзан йоӀ Ӏайшата, тахана вай долчу хьошалгӀа йолуш йолу Рамзан йоӀ Хадижата, тӀаккха мехкан хьалха юха цкъа нохчийн маттах дерг хаттар айина, цхьа хаза шу хьаста а хьаьстина, тӀаккха мехкан ден даге кхочур доцучу кепара шу хаза дош аьлла дӀакхайкхийна, тӀаккха шу дозалла шун хӀун аьлла шу хьостар дара те, хӀун аьлла шун там бийр бара те аьлла долчу хӀуманна тӀехь, тӀаккха аша бечу белхан мах хадийна-м девр дац дерриге нохчийн къам. Юха цхьа дерриге хайне вала везаш, ши цхьа рицкъ лаха дезаш ву, ахчанца совгӀаташ дийр дара аьлла цхьа беркате бох нисбелла вай, суна вай цӀарах. ТӀаккха вай ишколашкахь, вай классашка оьхуш долчу берийн цӀарах. ТӀаккха эцу берийн дуьхьа бехаш долчу вай массеран дай-наной цӀарах баркалла, Дела реза хуьлда аьлла, тӀаккха вай мехкан Рамзан-Хьаьжина, тӀаккха и вайна ахча даийтина йолчу вай мехкан нана Аймани-Хьаьжина, вай паччахь Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолуш региональный общественный фонд куьйгаллехь йолуш йолу, тӀаккха Рамзан йоӀаршна Ӏайшатина, Хадижатина Дала диканца бекхам бойла, Дала иман, беркат шу совдоккхийла, Дала диканца дог хьостийла, Дала дукха дахадойла шу. Де дика дойла массеран, марша догӀийла. Вай республикера нохчийн мотт, литература хьоьхуш болу тоьлла хьехархой тахана базбеш, царна совгӀаташ луш гулделлачохь со нисъелла суна чӀогӀа хазахета. Тахана къоман уггаре боккха бахам мотт бу. ТӀаккха вайн массарна ма хаьара дӀадахана шо вай мехкан дас нохчийн меттан шо аьлла лерина дара, цу шарахь 2000 сов нохчийн маттана лерина гӀуллакхаш дам динера вай хӀетте. Хила ма-беззара тидам база аша хӀора дийнахь беш болу мехала болх биснера. Тхан хьоме хьехархой, суна шуна даггара Дела реза хила ала лаьа тахана. Аша беш берг дуккха болх бу тӀекхуьуш долчу чкъурана нохчийн мотт, ненан мотт хазбар, Ӏамабар, гӀиллакхаш дӀахьехар, довзийтар, вай Ӏадаташ довзийтар, и таханлера заманехь хало ду. Шуна даггара Дела реза хила, Дала тӀаьхье беркате йойла шу, тхан шу дацахьара йиш яцара. Нохчийн мотт ца хилча, вай йиш а яц, тахана нохчийн меттан оццул сий деш, и дӀахьоьхуш болу хьехархой а сий дар, тхуна доккха дозалла ду, Дела реза хуьлда ала луур дара, оцу кепара ларам барна, оцу кепара тхан сий дарна, Дала сагӀа дойла, Делан совгӀаташ а Дала меле дуьллийла.